Działo się to bardzo dawno temu, a może nawet bardzo, bardzo dawno, któż to wie? Wiadomo tylko, że żył sobie kiedyś pewien biedny drwal imieniem Walenty, co często w te słowa odzywał się do żony. Jaka szkoda, że nie mamy dzieci, moja żono. Pusto w naszej chałupie i cicho, a mogło być tak rojno i gwarno, jak u sąsiadów. A na to wzdychała Walentowa. Oj, tak, tak, mój mężu. Byłabym szczęśliwa, gdybym miała choćby jedno dzieciątko, nawet maleńkie, jak paluszek. Wyobraźcie sobie, że koło ich chaty przechodziła właśnie pewna wróżka, która przez otwarte okno usłyszała słowa Walentowej i dzięki tej wróżce urodził się drwalowi jego żonie synek, taki maleńki jak paluszek. Rodzice dali mu na imię Tomasz, ale wolano nań Tomcio Paluch. Choć taki z niego maluch, ja mężu wierzę weń, zobaczysz, Tomcio Paluch usunie wszystkich w cień. Usunie wszystkich w cień. Choć mógłby synek tyci urosnąć nam ciut-ciut, i tak on świat zachwyci i nasz rozsławi ród. I nasz rozsławi ród. Jak widzicie, drwal i jego żona dumni byli ze swego synka. I prawdę mówiąc, mieli powody do dumy. Chłopczyk bowiem był ładny, grzeczny, sprytny jak rzadko. Tyle, że nie chciał rosnąć. I choć płynęły lata, pozostał nie większy od palca.